Ké unduk-unduk kabedik, Nang. Apa takonang ci pragat jeg ruwet kén itungan cié. Aduh, iraga uling malu jeg nyungsung rangda, nyungsung barong. Nah, kénkén unduk to? Jeg kén rasang waké asana sing cocok to, Nang. Adi sing cocok orang ki. Men jeg rangda sungsung baktinin, barong baktinin to sing pelih kadané to. Badah. To ci ngawag-ngawag kéto. Nah, kada undukné to sangkan nyungsung rangda, nyungsung barong di pura malinggih to. Ada undukné to, ada undukné to. Jeg ngawag ki ngorang sing ada unduk nawang musrik orang kéto nyén. Sing musrik to, sing nak ada sejarahné to. Kénkén sejarahné? Kéné, Nanang kal nuturin cai aji ilustrasi, pang ci ngerti. Aji gambar lakar tuturang aji cerita beneh. Pang tawang kénkén sujatin undukné. Kénkén undukné to kéné. Daweg Ida Sang Hyang Siwa mayoga ditu di Gunung Kailasané, men kénkén lantas kagebug swargané kén i raksasa, madan I Kala Nila Ludraka. To ané ngrejek swargané beneh, kalah déwatané makejang kalilih. Wih, raksasané ngalang, oh, suwireh raksasa sakti. Di benengan Ida Betara Siwa sing ditu beneh nak mayoga Ida. Begitu lantas, Ida Sang Hyang Narada lantas nitahang Sang Hyang Kamajaya apang tedun kema ka Gunung Kailasané, manah aji panca wisaya. Linggih Ida Sang Hyang Siwa mayoga kapanah, beneh. Éngkén dadiné, jeg matangi Ida Sang Hyang Siwa kasemaran. Ya. Buduh kasemaran Ida Sang Hyang Siwa beneh. Ané maluan wacek déwata nawasanga, déwata catur lokapala, suba berusaha nanginin Ida Sang Hyang Siwa, sing idang-idang, sing idang-idang. Awinan terpaksa lantas Ida Sang Hyang Kamajaya niwakang ané madan panah panca wisaya. To lantas ngranang Ida Sang Hyang Siwa kasemaran, beneh. Mun kénkén lantas disubané Ida kasemaran, sing éling kén raga, sing éling kén kadéwatan. Nyén sané élingang Ida, jeg rabiné abesik. Nyén Ida Betari Uma. Lantas Ida éling rabiné suba kapastu ané malu. Men jani suba Ida maraga Durga malinggih di sétra Ganda Manyu. Pih, kénkén lantas Ida Betara Siwa éling rabiné suba maraga Durga nang, suba maraga raksasa, sing ngitung apa, biar raksasa, biar tonya, biar gamang, kuala bedotang, kuala bestresnin. Jeg alih, jeg alih ka mrjapada. Ulian kasemaran, oh, tan bina cara cai buduh kasemaran kén anak bajang. Sing ngitung peteng, sing ngitung lemah, kuala ba tundén ci ngalih, jeg pasti kema ci. Kéto, kéto. Ulian buduh, buduh ngranang. Péh Betara Siwa buduh, buduh ulian kena panca wisaya. Begitu lantas kénkén ceritané subané rauh di mrjapada nang kéné ceritané. Jalan di jak Nanang suba ngaba ilustrasi. Gegambaran ao anggon nyontoin cai pang jelas, kénkén pamargin Idané ditu di sekala. Kéto, kéto. Mabalih jani dah. Nah, mabalih jani nah, mabalih. Singgih naweg pasang tabé. Naweg pasang tabé Hyang Nini Begawati maka inganika. Dadi tembé dateng marwénten di kandang dalem ing sétra Gandamayu. Apa muah kunang parayojana? Lah, lah, sira Sang Hyang Adi Guru mawarah. Ratu nunas sugra, titiang nunas sugra. Titiang jagi pacang ngojah baos Ida Betari, mantuka ring Palungguh Cokor I Déwa, Ratu. Kémaon sadéréng titiang ngaturang ayah ngojah, aksi puniki baktin titiang. Mangda nénten titiang keni kacakra antuk kagungan linggih Cokor I Déwa, aksi Ratu titiang ngaturang bakti. Taler Ratu Betari titiang aturang bakti mangda nénten titiang keni upadrawa, Ratu. Kalakanta paliwara pawista, inggih titiang masdéwék, Ratu. Sugra, sugra Ratu, Ratu Sang Hyang Adi Guru, kénten Ida Yari matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Dados pranagata Palungguh I Ratu tedun mriki ring Sétra Gandamayu, ngrauhin titiang iriki napi wénten pawecana, napi wénten pabuat, jeg nadaksara ten wénten kabar napi, Ratu? Durus Ratu mawecana. Waduh! Wah, merari, rari sang listu ayu kupoinganika. Mabener, mabener kaya saturanta rari. Wah, tepung pinariuta tapanana singsal. Kéwala renganaken ling sira Hyang Siwa mangké. Lamakana tapuan salah penaha kita mangartika sajaring sira Sang Hyang Adi Guru. Sugra titiang taler purun ngojah. Ratu, Ratu Betari, Ida, baos Ida Betara. Sing ja ada lén yén buat tetujon beliné teka mai madan ka Sétra Gandamayu, mula ada pabuat beliné. Sakéwala da nyené déwa salah tampi melakang jani padingeh ngraos beliné, sapunika Ratu. Apan sira Hyang Siwa tan sida mapasah ri kahayanta rari. Atian umida patemu semara makalawan kita. Sira Hyang Siwa tinibaning pancawisaya, tinibaning lara ring ati, tinibaning kasmaran rari. Aduh, Déwa Ratu. Adi, adi sang jegég Déwa. Yén apa kadén ngundukang dadi jeg buduh kéné beli kéné Déwa. Nyap-nyap beli kén jegég Déwané, nyap-nyap beli tekén kayuané Déwané. Jani beli teka mai sing ja ada lén, mula lakar dot matemu semara ngajak Déwa adi, sapunika Ratu. Kadiang punapa rari, kadiang punapa rari. Lah pepareng mangka atian atemu rasa, lamakana sida angalap tresnaning kasmaran, amuponin kaluihan, mara wénten ikanang kita, mangkana rari. Kéngkén, kéngkén, adi, kéngkén, jalan jani meliang-liang, maseneng-seneng muponin semarané ajak beli adi, sapunika Ratu. Waduh! Tan alap, kasama kena ulun, kasama kena ulun. Apa aninganika? Yata sedek nian rumaga déwata. Sang ulun yayat iki rumaga raksasi, mené tapuan kasmala tekapikanang sariranta. Tapuan cemer ikanang déwata nawasanga. Sangkaning ulun, pramada ri linggih wateking déwata. Pasang tabé, Ratu, titiang ngojah. Nénten ngiringang titiang Ratu, Paduka Betara Siwa ampurang yén titiang ten prasida ngiring ri ketapengan mangkéné. Napi kémawinan sapunika duaning titiang marasa kén déwék suba maraga bak raksasa, suba jelék, suba daki, suba pengit bon tiangé riki ring Sétra Gandamayu. Palungguh I Ratu raris maraga déwata nyalit titiang Ratu. Mangda nénten sangkaning titiang cemer swargané, cemer déwatané, napi melih Palungguh beli. Pinaka rajaning déwata, pamucuking déwatané Palungguh I Ratu. Mangda nénten sangkaning titiang raris rered kadéwatan Palungguh I Ratu, sapunika atur Ida Yari Ratu. Waduh, yayan samangkana rari. Sira kakanta Sang Hyang Siwa bipraya matemahan Detya, matemahan Danawa. Lamakana sida atemu semara makalawan kita. Nah, yén kéto ya mirib buat pikayunané déwané adi. Ulian ngelek ati rasa yang beli déwa matemu ngajak beli jani. Nah, yén apa kéto, jantos beli lakar matuhin déwa jani maparaga yan Danawa adi, sapunika Ratu. Swaksana karaman Ida Sang Hyang Siwa bipraya matemahan Sang Hyang Kala Ludra Murti. Sigi. Sang apekik, sang apekik puak kita tadi. Enak-enak maka. Wah, temu semara. Wah, temu cita. Wah, ngoda dali, wah, ngoda dali. Tabé, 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 Pakulun. Yan samangkana inganika sampun arupa Danawa. Iya, iya, tikipun Sri Hyang Durga Berawi atian matemahan Sang Hyang Durga Murti. Nanging inganika juga lamakana sida arupa Sang Hyang Siwa Prajapati makana. Mamitang lugra, Ratu, mamitang lugra. Iratu mangkin sampun maraga Danawa, kémaon titiang nénten masih ngiringang Ratu. Duaning kantun titiang maparaga yan Durga, mangkin titiang jagi mamurti dados Durga Berawi, Ratu. Kémaon Iratu mangda taler prasida dados Sang Hyang Siwa Mrajapati. Mangda nénten wénten panjak sané uning Iratu paraga yan Déwata. Titiang mangda nénten taler kauningin antuk panjak-panjaké sampun. Mangkin titiang jagi pacang meséh warni Ratu Baduga Betara sapunika. Weruh, yayan samangkana. Ulun bipraya mangké matemahan Sang Hyang Siwa Prajapati, atian anggo dadali, atemu semara ri kita. Samangkana enak-enak prasama atian anyuti rupa, matemahan Durga Murti prasama. Swaksana kraman Ida Sira Sang Hyang Siwa, watekan Sira Sang Hyang Dewi Durga. Durga! Rari, rari, enak, enak mangké. Oh, temu semara, marikanang setra Gandamayu. Enak aku, enak aku, enak aku. Lamakana, oh, wijilaken sakué kanang buta kala, pinaka bala wadwan sira Diang Nini Durga marikanang setra Gandamayu. Wah, sadéra rari sadéra. Wah. Wah, mangké sampun manut marikanang setra. Enak nyumujung marikanang satus patung. Wah, luar sabakana. Enak sumujung marikanang satus patung. Enak, enak, pada sama, pada ujang, ujang. Aku dedali sumujung kanang satus patung. Wah, lali, kurang apa kako kadiang apa? Iya, iya, teki marikanang satus patung sampun prapta. Enak anggo dadali, enak ketemu semara, yogya, wah, sadéra, sadéra, wah. Aduh, kéto critané nang kéto. Jeg buduh sareng kalih Ida Betara Siwa, sareng Ida Betari Durga. Kénkén lantas Ida Sang Hyang Tiga Wisésa sungkan kayun. Keselek di swarga beneh, kénkén lantas mapawilangan Ida di swarga. Ida Sang Hyang Brahma, Ida Sang Hyang Wisnu, Ida Sang Hyang Iswara. Kénkén dadiné? Yén dadi lantas kéné sing éling-éling Ida Betara Siwa. Akudang jelema kar mati, akudang jelema lakar kena gering. Ulian patemuan Ida Betara Siwa sareng Ida Betari Durga. Ngedadalih di pempatané, di pura-purané Ida masenengan beneh. Ngranang buta kala, ngranang soroh butané lekad beneh. Guminé grubug, grubug kena gering, aduh. Ida lantas Sang Hyang Tiga Wisésa éngkén tedun ka mrejapada. Lakar nyiatin Durgané maka kalih to nang beneh. Dadi apa Ida tedun? Ida Sang Hyang Iswara, dadi Ida maraga barong ketet. Ida Sang Hyang Brahma maraga barong macan. Ida Sang Hyang Wisnu maraga barong bangkal. Tedun lantas Ida, tedun lantas nyiatin raksasané maka dadua to. Ida Sang Hyang Siwa kelawan Ida Betari Durga beneh. Nyén kalah? Kalah barongé. Kalah, kalah, kalilih. Pih Déwa Ratu. Kéto saktin Ida Sang Hyang Siwa, Sang Hyang Durga beneh mamurti to. Sedek kaliput kasemaran. Uduh kasemarané ngranang sing inget kén apa beneh. Men kénkén lantas budal Ida Sang Hyang Wisnu, Sang Hyang Siwa, Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Brahma. Ka swargan, ka swargan buin Ida mapawilang. Nyumunin Ida tedun ka mrejapada. Dadi apa nang? Ida Sang Hyang Brahma maraga topéng bang. Ida Sang Hyang Wisnu maraga telék. Ida Sang Hyang Iswara maraga dalang. Pih kénkén lantas topéng ajaka telék kejek ngigel ba di pura, nglawang, nglawang, nglawang. Men wayangé ditu di pempaté Ida Sang Hyang Iswara maraga dalang samirana. Wayang, wayang. Apa critanga? Nglampang Semarandana. Né madan Semarandana, Ida Sang Hyang Siwa risadakala buduh kasemaran. Kéto lampan wayang bantu beneh. Kénkén dadiné jengon bengong mapangsakan Ida Sang Hyang Siwa. Mabalih wayangé, oh. Men kénkén lantas, mara Ida éling ring raga. Ulian dalangé nuturang riwayat-riwayat, uling swargan katuturang kanti Ida maraga raksasa. Mara lantas Ida éling, éling lantas Ida Sang Hyang Siwa. Kénkén dadiné, ditu dalangé bang panugrahan. Kénkén panugrahané nang? Eh, Ki Dalang, suksma nyén anaké buka nira, ulian dalang ngranang dadi buka bapa inget kén raga. Jani bapa lakar mawali budal kema ka Siwaloka. Suung Siwalokané, suung swargané, ulian bapa kaliputan semara, makelo sajan bapa dini di mrejapada, liu buta kalané lekad uli kaman bapané, wiréh bapa maraga raksasa. Kéto Ida, kéto Ida Sang Hyang Siwa. Men kéto éngkén lantas, Ki Dalang lakar baang jani bapa panugrahan. Asing-asing manusa né kaliputan semara, buduh, kabingungan, mala, cuntaka, dadi dalang nglukat, pang nyak ia parisuda. Kéto panugrahan Ida Sang Hyang Siwa beneh. Sajeroning to lantas, wiréh liu ada buta kala, soroh angga buta, mastaka buta, pada buta ulian pamijilan kaman gelah maka dadua. Pang da ngrugada ngaé rug ngaé gering di guminé, jani patut dalang nglimbakang to. Ngaé palinggihan marupa pralinggan gelah, marupa pralinggan Ida Betari. Apa lantas kakaryaning tundéné kén Ida Betara Siwa? Jani makarya barong rangda. Sawiréh Ida marupa rangda dugas to. Jani undaginé mangda ngaryaning ané marupa rangda. Matuhin prabawan Ida Sang Hyang Siwa ritatkala Ida dadi rajan buta kala beneh. Ulian kéto pang sing buta kala negara wadong len-len ulat. Oh, artiné pang ada pemimpin di mrejapada, pang ada pemimpin ané takut ina kén buta kalané kéto. To awinan tundéné nyungsung Ida Betara Siwa, maraga rangda, maraga raksasa beneh. Kéto critané beneh. Soroh liaké nak ditu masih ada panugrahané. Tekén Ida Sang Hyang Siwa, kénkén panugrahané kéné. Adi Déwi Durga Déwa, sawiréh beli jani lakar mawali kema ka Siwaloka. Da nyén Déwa sebat, satondénan ada I Saha Déwa né nglukat I Déwa, sing I Déwa nyidang budal ka Siwaloka. Nah, jani dini Déwa. Ngrahayuang jagaté ané ada dini di Merjapata. Né ada kawisésan ané madan Lipyakara. Ané madan Lipyakara to dadua isinné. Nircaya lingga kelawaning niscaya lingga. Kéto, kéto. Jani nyén ja manusané ané bakti tekéning Déwa, ané dot mlajin sastra, dot mlajin kalepasan, baang ia panugrahan. Kéto Ida, kéto, kéto. Begitu engké lantas ditu lantas Ida Betari Durga nglimbakang panugrahané ané madan Darma Pangliakan. Lontaré to pangliakan isiné beneh. To dadi pangliakan nak ajaran kasukseman to. Ngincepang dasaksara dadi pancaksara nunggal di ukudané to. Kéto, kéto. Kénkén lantas, kuala ada pamastun Ida Betari Durga. Kénkén pamastuné, cening-cening panjak-panjaké makejang. Yén cening dot mlajin kasukseman, mlajin kawisésan, bah mémé lakar ngemang panugrahan. Kuala da pesan anggona ngaé jelék, da anggona ngaé gering. Yén pét bani cening lakar nganggon wegig, ngaé aji wegig ulian Darma Pangliakan ené, jah tesemat nyungsat paidepan ceningé, mabading pepineh ceningé, mabading dadiné yén malanggar pican Ida Betari Durga beneh, kénkén mabading to. Asing kinasihan katon merta, asing kinasihan katon bukti, asing mala katon suci. Apa artiné to? Sakancan ané sayangang cening, tepukin cening merta, tepukin cening tetadahan, tepukin cening maman to. Yén bani cening malanggar, sakancan ané jelék-jelék tepukin cening melah. Mabading yén dadiné yén iraga kena kapastu beneh. Pah beneh peliaké jeg bisa panak né bebekin ina, bisa somah né anggona panauran. To ba ngranang, ya nak suba kena pastu, awanan yén bisa ngliak, da nganggon aji wegig, da anggona ngaé jelék. Kéto, kéto pang sing makejang bakat pelihang, nak iraga padidi né pelih ngaba kabisan sing bisa. Malanggar panugrahan adané to beneh. Muntukin malunin mirip kuang lebih, kayangné tutugang bin. Kéto nang kéto.